Also ሓንቲ ክብለኩም ይደሊ ሓሳብ እያ፣ ብትግርኛ ንገሩኒ እሞኒ። ጥቕሲ እያ። Watch your thought። ብእንግሊዝ ክብለኩም እየ ቅድም፣ ድሓር ብጀርመን፣ ድሓር ብትግርኛ። ኦኬ? ሓፂር እዩ ግን ነዊሕ ከይመስለኩም ኣይትሰንብዱ። ሓፀር ጥራይ ፀን ኢልኩም ስምዑኒ። ምስዚ ጉዳይ ዝኸይድ እዩ። Watch your thoughts, they become words. Watch your words, they become actions. Watch your actions, they become habits. Watch your habits, they become your character. Watch your character, they become your destiny. ሕጂ ከዓ ብጀርመን ክነግረኩም እየ። እቲኦም እንግሊዝ ዝርዳእኩም ቀሊል እዩ። ፍልጥቲ እያ፣ by the way፣ ናይ ላኦ ቱ እያ። ከምዚ ፊሎሶፍ ናይ ክስታይ ናይ ቻይና ዝነበረ እዩ። ናቶም